Wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ass-akini neḥzen, neḥzen, leḥzen d ameqqran. Imi i d-iwweḍ lexbar, iwweḍ leɛfu Rebbi yiwen n umeddakel, yiwen i d wi ɣriɣ asmi nella meẓẓiyit, di lǧemɛa n Ttariǧ, taddart n At Sidi Ɛmer, lǧiha n Buzgan, neɣra akkenni toute une promotion, i l'internat, umbeɛd nerna lycée diɣenni i l'internat, umbeɛd kul yiwen yewwi abrid-is ar wanda i s-yekteb Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, Ɛemmi Ḥmed. Ɛemmi Ḥmed, c'est le nom de famille, bien sûr, Ɛemmi Ḥmed. Yewweḍ leɛfu Rebbi, ass-akini deg Iɛeẓẓugen, ad d-iniɣ kan ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-iniɣ kan yerna ar yiwen diɣenni i d win ɣra, neɣ sin nniḍen i d win ɣra di lǧemɛa n Ssariǧ, di CEM lǧemɛa n Ssariǧ, Cebbini Yusef, taddart n Ssaḥel, akked diɣenni ttmektayeɣ daymen Xellaf, Xellaf Ḥaǧ Mina Zziki, deg Iger Mehdi, aṭas i aɣ-yeǧǧa netta, Yusef yeǧǧa-yaɣ asmi yebda le Covid akini, gar imezwura i yewwi waṭṭan akini, ad t-yerḥem Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi merra, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal Rebbi, ddan deg ubrid ur nxellu, deg ubrid i ara neddu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ. D taki i d sser n ddunit, akka i tt-yebna Rebbi, ur nezmir ara ad nwexxer ticki d-yewweḍ lajel, akken d-yedda di Leqran, mi d-yewweḍ lajel, ur yettwexxir Rebbi ama dqiqa, ur yettzeggid dqiqa. Kul yiwen yexdem-as lajel-is, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Anwa i yeẓran tura, anwa imi yelha i nekni neɣ i nutni iruḥen? Wakini attan deg ufus n Rebbi, d netta i yeẓran lesrar n ddunit merra. Donc voilà, d acu ara d-iniɣ kan, ayagi yesseḥzan, mazal aṭṭan yetteddu, ttḥadarwet iman-nwen, la meilleure manière ara tqablem aṭṭan-akini d lemḥadra, win ur yesɛan ara ccɣel berra, ur yetteffeɣ ara, axir-as, u diɣenni ilaq, wid ilaqen ad vaccinin, ilaq ad vaccinin, lemḥadra d aḥezzeb yugar leqḍa. Ad nuɣal ɣer waddal. Addal ass-akini, yeffeɣ-d tameddit-akini belli la FAF tegzem-itt deg unejmuɛ i texdem ass-akini di Lezzayer Tamaneɣt, deg siège-ines, bien sûr, tegzem-itt belli ad d-tili ass n 10 yakini, ass n 10 n ɣuct akini, le 10 août, ara d-tili la sélection trebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines. Amek, ad d-tili une désignation ɛla ḥsab le classement i ɣur ara ifak le 10 août. D acu kan, le 10 août ur neẓri ara ma ad d-tili une journée neɣ xaṭi. Mebla ccek ad d-tili la finale, axaṭer nnan-d diɣenni belli yiwen ara d-yekkin di la compétition africaine, la CAF, d win ara irebḥen taqbuct n la CAF. Donc, la coupe la CAF indirectement confirmée de la coupe de la Ligue, bɣiɣ ad d-iniɣ la finale confirmée indirectement belli ad d-tili ass n 10 ɣuct akini, neɣ imahat 9, ur d-iban ara s wudem unṣib, mais ass n 10 ad d-ibin tella, ad d-ibin anwa ara irebḥen la coupe de la Ligue akini, ma d JSK neɣ d Magra. Hata amek i tt-gezmen. Gezmen-tt donc ass n 10 ɣuct, le 10 août. Il y aura un classement. Un classement sur la base des indices. Les indices, akken tleɛbeḍ, akken tleɛbeḍ, d les points i tesɛiḍ. Donc, dinna ad d-ibin anwa i d amezwaru, anwa i d wis sin, anwa i d wis tlata, anwa i d wis rebɛa. D acu i d-nnan i la FAF? Nnan-ak amezwaru d wis sin, widak-nni ad d-ikin i la Ligue des Champions. Wis tlata ad d-yiki di la Coupe de la CAF. Wis rebɛa, la Coupe de la CAF, d win ara irebḥen taqbuct n la Ligue. Yenna-d, nnan-d, axaṭer xedmen leḥsabat-nsen, JSK yezmer lḥal ad taweḍ ɣer le podium. Ma tewweḍ ɣer le podium, wis rebɛa anwa ara d-yikin? Mačči d wis n rebɛa di le championnat. D Magra ara d-yikin. Ma yella la JSK tessaweḍ ɣer la finale, tessaweḍ tewwi, ma yella la JSK tewwi la Coupe de la Ligue, u tessaweḍ ɣer le podium, wis rebɛa d Magra ara d-yikin, mačči d wis rebɛa di le championnat. Gezmen-tt abrid akini akkagi. Donc, Magra ad terbeḥ di lǧerra n JSK, ma yella tuqem, ma yella teffeɣ-d akkagi, ma yella la JSK tewweḍ, ad t-id-ɛiwdeɣ, ma yella la JSK tewweḍ ɣer le podium, tessuli ama d le podium, d tamezwarut, neɣ d tis snat, neɣ d tis tlata, s l'indice, c'est des indices ara xedmen, un calcul d'indice, nnan-d mbeɛd ad d-sfehmen amek ara d-yili. Donc, ma tewweḍ ar dinna, tewwi la Coupe de la Ligue, win ara d-yekkin di le, amek i s-qqaren, di wis rebɛa ara d-yekkin di la Coupe de la CAF, d win i ileɛben la finale de la Ligue. Akka i tt-id-fehmeɣ tura nekkini, umbeɛd xeẓrewt-iyi d kunwi, steqsiwt, terrem-aɣ-id amek. Donc, voilà. Désignation des compétitions africaines, le 10, par les indices, les premiers, la Ligue des Champions, les deux premiers, la Ligue des Champions, le troisième, c'est la Coupe de la CAF. Mais rnan-d, nnan-d, sfehmen-tt-id, ruḥet ad twalim le communiqué, tameddit akka wen-id-nawi le texte, le communiqué-nni, ad tfehmem belli ma yella la JSK tewweḍ le podium, d Magra ara yuraren deg umkan wis tlata, d wis rebɛa. Voilà, donc, akka i tt-fran. Voilà, u diɣenni, la FAF tessefhem-d ass-akini belli la période des transferts, neɣ iwumi qqaren le mercato, ad yebdu ass n 6 ɣuct, le 6 août, u ad ifak ass n 20 tuber. Donc, du 6 au 20 août ara d-yili le mercato-yakini. Donc, ssuq ad yewseɛ, ad yewseɛ. Donc, nezmer ad d-nini cehṛ, cehṛayen, cehṛayen u wac, lbiɛ u ccra deg winat, di le mercato. Voilà. D acu nniḍen ara d-nini, ad nuɣal tura ɣer temlilit ara d-yilin azekka deg unnar n 20 ɣuct, dakini di Lezzayer tamaneɣt, dihin di Lezzayer tamaneɣt, di tmurt n Lezzayer, bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, ass-akini, la presse wwin-d aṭas à la une ɣef temlilit akini, d yiwet temlilit yesɛan azal meqqren i snat trebbuyaɛ, ama d la JSK, ama d la JSK, ama d CRB. Bien sûr. Ad nezwir ɣef Le Buteur, d acu i d-wwin, tt-id-wwin aṭas ɣef wayakini. Akka d-twalim, twalam-d akka déjà, xedmen-t-id yerna, ça va chauffer au 20 août. Ça va chauffer au 20 août. Voilà d acu i d-wwin Le Buteur. Le Buteur, donc, yenna-d belli diɣenni di les pages intérieures, yenna-d le CRB, le titre passe par une victoire face aux Canaries. Voilà. Atah amek i t-id-wwin dakini. Le CRB, akka d-twalim le titre-ina. Di tama-s, donc, steqsan-d, Le Buteur yesteqsa-d kra n yemyuraren, tamezwarut, Belxir, Belxir d yiwen umyurar yiwen umyurar n CRB, ad t-id-twalim dakini. Belxir, d acu i d-yenna? Yenna-d les 3 points sɛan lqima tameqqrant ar CRB. Yenna-d aṭas i ɣ-yettrajin, axaṭer timliliyin nniḍen i yuɛren. Uɛrent temliliyin i d-iteddun i CRB, u d ṣṣeḥ, gar-asent la JS Ṣawra, ad terzu CRB ar Ṣawra, ar Beccar, sin ɣer-s ad turar deux derbys, l'MCA akked l'USMA. Donc, CRB tettwaḥres fell-as lḥala nezzeh. Sin ɣer-s, steqsan-d diɣenni i tama nniḍen Ben Crifa. Ben Crifa i d-yennan belli la JSK mazal-as tmanya les matchs, neɣ tesɛa les matchs, tesɛa 24 tneqqiḍin i tezmer ad tent-id-tawi, ma yella wamek. 24, c'est un peu trop. Donc, akka t-id-yenna dakini Ben Crifa, akka s-id-xedmen le titre, la deuxième ou la troisième place est notre objectif i d-yewwi. Lavagne di tama-s, Lavagne ihḍer-d ɣef aṭas n yeḥricen, akka tettwalim dakini. Lavagne yenna-d, tamezwarut, la pression attan ɣef le CRB, mačči ɣef yimyuraren n la JSK. Tis snat, yenna-d nekkni nettqellib ad nerbeḥ bac ad nessiweḍ ɣer podium. Tis tlata, yenna-d ɣef le match i iɛeddan gar la JSK d Muludya n Lezzayer, yenna-d je suis pas satisfait à 100% les joueurs-ines, imi ttṛaṭin surtout les attaquants, imi ttṛaṭin imi ara awḍen ɣer les bois bac ad d-awin les buts, ttṛaṭin. Yenna-d diɣenni, yenna-d nekk kukraɣ ɛeggu n yimyuraren, d wakini i d aɣbel-ines ameqqran. U diɣenni yenna-d Buleḥya akked Ben Cɛira ad raṭin timlilit-agi tameqqrant akked CRB. Yenna-d diɣenni ttmenniɣ l'effectif ad yili au complet ar zdat, surtout pour la coupe, la finale la coupe de la Ligue, yenna-d surtout, il insiste netta ɣef la récupération. Voilà. Dima d acu i d-wwin ineɣmasen n Le Buteur, ulin ɣer les archives, qelben di les archives, anda d-ufan, u nnan-d belli akka i l'article-akini. Voilà, akka tettwalim. Les Kabyles veulent mettre fin à une série de 15 matchs sans victoire au 20 août. 15 les matchs i turar la JSK i le 20 août, ɛla ḥsab uneɣmas-agi Riyad u Le Buteur, donc deg useggasen-agi iɛeddan, donc 15 les matchs i turar dinna la JSK, ur d-terbiḥ ula d yiwen. Tis snat, deg useggas n 2018, deg wasmi i terbeḥ timlilit taneggarut n la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre, anda yewwi-d le but Ben Ɛelǧiya i iruḥen, yellan la JSK iruḥ, akked Ucci, ma cfan fell-as, l'Africain-nni i d-yewwi la JSK, yewwi-d ula d netta un but. Deg imir ur terbiḥ ara la JSK, donc depuis 2018. Au contraire, CRB truḥ-d ar dagi terbeḥ 3-0. Nnuqel ar dihin 3-0, la JSK terbeḥ-itt dagi 3-0, dihin 3-0. Umbeɛd, voilà, donc aseggas-agi terbeḥ diɣenni, terbeḥ diɣenni. Donc nnan-d depuis, donc les 15 matchs-agi depuis 2004, hein, depuis 2004, ur terbiḥ ara la JSK di le 20 août, ur texdim ara bon résultat dinna. Donc depuis 2018, le 21/9, le 21 septembre 2018, cfiɣ ḥeḍreɣ-d lmatch-nni anda Llan-d les incidents, les supporters n CRB, ma tecfam, rẓan tout, fkan-asen pourtant une tribune lɛali bac ad nezhen, ad uqmen. Rẓan akkit les sièges-nni, uqmen akkit, voilà, imi texṣer terbaɛt-nsen, texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Ben Ɛelǧiya akked Učči. Cfiɣ am wass-akini, cfiɣ, yewwi-d awal Ɛibud au micro dinna. Tzemrem ad truḥem ad twalim les vidéos i d-nexdem di teswiɛt-nni, ttruḥuɣ ɣer lestad di teswiɛt-nni, parce que zemreɣ kra. Donc, newwi-d ɣef wayakini. Compétition i tama-as, d acu i d-tewwi compétition, mi d-sekneɣ la une, la une compétition, akka tettwalim. Voilà, compétition, la JSK en quête de revanche. Tebɣa ad d-terr ttaṛ-is la JSK, ɛla ḥsab ineɣmasen n compétition. L'avant, il faut combattre le CRB. D wagi d-yenna, i tama-s, Manojlovic, l'entraîneur n CRB, di tama-s. Akka tettwalim, wagi l'entraîneur n CRB. L'entraîneur n CRB yenna-d d timlilit ara iweɛren s waṭas. Yenna-d c'est un gros morceau. D acu, yeḍmeɛ tarbaɛt n CRB ad terbeḥ. Yenna-d quand même yesɛa un peu d'espoir, imi d-qqlen aṭas les blessés yesɛa CRB, atan ad d-uɣalen, donc d ayen i t-isferḥen. Di tama-s, Lavagne yenna-d il faut combattre le CRB chez lui. Hata le titre d ameqqran. Donc, il montre la voie, yenna-yasen ilaq, voilà, ilaq ad trebḥem CRB ɣur-s, dinna di 20 ɣuct. Wwin diɣenni ɣef yiwet n temlilit i d-iprovoki Crif Mellal, ma ur ẓriɣ ma tella-d neɣ xaṭi, nnan-d kan belli Crif Mellal yeɣra-d i yimyuraren bac ad yennejmaɛ yid-sen, bac ad ten-irassurer belli lexlaṣ-nsen ad d-yili, ulac aɣbel fell-as, ur tqelliqen ara kan, bientôt ad ttwaxellṣen. Donc, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin dakini di compétition. Donc, ur neẓra ma tella-d temlilit akini, nnan-d compétition belli ayakini slan-d uqbel ad d-iffeɣ uǧurnan akini. Donc, wwin-d kan akka s lemɣawla belli Crif Mellal yeɣra-yasen i les joueurs bac ad d-rzun ɣer l'hôtel Le Relais Vert, i d-yezgan deg ubrid-inna n Taxuxt, bien sûr, anda dinna i xeddmen les mises au vert, et cetera. Donc, ɛla ḥsab akka i d-yenna compétition, bac ad désensibiliser les joueurs, s-yini ur tqelliqet ara, ad tettwaxellṣem, ayen i ken-tettalsem ad tawim mebla aɣbel. Voilà, wwin-d lexbar aneggaru imahat d Meddan, Meddan, Yasin Meddan, yiwen umyurar i d-wwin, ifazen i d-wwin d aneggaru, ad yili yeblisi, akka tettwalim dakini, ad yili yeblisi, d ayifi, il souffre de la cheville, d ayifi ur d-yekki ara di temliliyin iɛeddan. Voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Tura, d acu ara d-nini kan, timlilit n la JSK akked CRB deg unnar n 20 ɣuct ad d-tili azekka ɣef 5:45 deg unnar n 20 ɣuct. Les arbitres d Ibrir, Kecida, Cellali akked Ledraɛ. Les arbitres-agi ttwassnen, normalement sɛan l'expérience u lxedma-nsen normalement zeddiget. Voilà, d acu kan i nezmer ad as-id-nini ass-akini, Donc, l'information principale, d tagi i d-yeffɣen sɣur la FAF, i nnejmaɛen ass-akini, akken i d-tenna, donc nnejmaɛen u xetmen-tt u gezmen-tt, gezmen-tt akken qqaren, bac akkenni le classement ad t-xedmen le 10 août, le 10 août. Ass n 10 ɣuct ad yili un classement sur la base d'indice. Axaṭer JSK ad tesɛu des matchs en retard. Tiyiḍ diɣenni ad sɛunt des matchs en retard. Pour la désignation, ad nemsefham mliḥ. D'après akken i t-id-fehmeɣ, ur iḥebbes ara championnat. C'est la désignation des équipes ara d-yekkin i les compétitions africaines. Ad xedmen un classement pour la désignation. Le championnat ad ikemmel. Le champion ur t-neẓra ara tura, alamma fukken akk les matchs. C'est pour ça, tirebbuyaɛ ilaq ad urarent à fond ɣef wayen tent-yeɛnan, surtout JSK. Donc, JSK tezmer ad tawi le titre de champion, xas le classement-ines le 10 ad yili mačči akkenni. Donc, le 10 ad xedmen le classement pour désigner les équipes ara yekkin di les compétitions africaines, la Ligue des Champions snat, la Coupe de la CAF snat. La Coupe de la CAF, amek i xedmen? Nnan-ak wis tlata, donc normalement wis tlata ad yili di, amek i s-qqaren, di le podium. Ma yella d wid, nutni gren-d belli, ur ẓriɣ ara wayen i d-yennan Sitru, d acu i k-yuɣen a winna n Sitru? D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Donc, sfehmeɣ-ken-id akkagi, bien sûr, tameddit-agi ad d-nawi un peu plus de précision, ad nexẓer d acu ara d-inin les spécialistes ɣef wayakini. Mais icebba-yi-d Rebbi, ma yella la JSK terbeḥ la Coupe de la Ligue, d Magra ara d-yekkin, xaṭi. Ma yella la JSK terbeḥ la Coupe de la Ligue, en même temps, attan di le podium, d Magra ara d-yekkin deg winat. Tenniḍ c'est pas logique, anwi d-ixedmen dihna, d wakin ixedmen un système akkagi. Ma yella la JSK tuli le podium, ama d la Ligue des Champions, ama d la Coupe de la CAF, wis tlata, ama d amkan amezwaru, neɣ wis sin, neɣ wis tlata, win ara ireprésenter le quatrième, mačči d le quatrième di le classement, d win ara yuraren d la JSK. Voilà. Donc, JSK tbeddel akk leḥsabat. Voilà. Ur ẓriɣ ara winnat, porte quoi, d acu i d-tketbeḍ akka, s'il vous plaît, ma yella tketbem-d, wid i d-iketben des messages dinna, ad préciser exactement d acu i d-txeddmem. Tura ad awen-id-sekneɣ kan la ville de Tizi Ouzou, ad ruḥeɣ ad waliɣ les messages-nwen, ma tebɣam ad testeqsim, ma tebɣam ad d-nawi plus de précision, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, attan temdint n Tizi Ouzou, yeḥma lḥal, aql-i akini, aql-i ttcercureɣ tidi, ur d-ttbineɣ ara akkagi, mi ttcercureɣ tidi. Tura ad d-uɣaleɣ. Uɣaleɣ-d. Ad ɛiwdeɣ kan ad sfehmeɣ. Donc, la FAF ass-akini tenna-d le 10 août, le 10 août, aki zdat-neɣ, ad désigner, ad texdem un classement, anda les deux premiers ara d-yeffɣen, suivant des indices, ad xedmen des indices. Les deux premiers ara d-yeffɣen ad d-yini la Ligue des Champions. Le troisième, d win ara yawin le troisième di le classement, ad yili d netta le troisième, ad yekki i la Coupe de la CAF. Troisième. Ma yella win gar tlata-yakini, yella-d gar-asen win i irebḥen la Coupe de la Ligue, lmeɛna-s la JSK, win ara d-yekkin, le quatrième ara d-yekkin di la Coupe de la CAF, d win ara yuraren la finale de la JSK. Voilà, donc d Magra. Ma yella la JSK tessaweḍ ɣer le podium, ma tessaweḍ ɣer le podium, ad tawi yid-s Magra ar la Coupe de la CAF. Voilà, donc xedmen tout un calcul akkenni, ur neẓri ara amek ara d-teffeɣ tura. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ tura. Ad d-uɣaleɣ s tedwilt avec, tzemrem ad truḥem dinna di le direct akini, il y a un texte d'accompagnement i d-yettaken akkit lexbarat akkit. Ruḥet ar dinna, ad tafem le texte i d-tessufeɣ la FAF, meɛna c'est en arabe, hein. Le texte est en arabe pour le moment, il n'a pas été traduit. Donc, ṭṭfeɣ-t-id kan akka, c'est un communiqué, serseɣ-t di la page Facebook n la FAF i t-id-wwiɣ. C'est le texte intégral s taɛrabt, ma tessnem taɛrabt, ad tfehmem d acu i tebɣa ad d-tini. Le mercato, akka wen-id-nniɣ, le mercato, donc, ad yebdu ass n 6 ɣuct, le 6 août, ruḥ akkenni alamma d le 20 octobre, anda imyuraren, wa ad iruḥ, wa ad yeqqim, wa yeqqim yebɣa ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, tin iɣenna winat, Sliman Ɛezzam, ad t-irḥem Rebbi. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad d-nuɣal imahat tameddit akkenni s tedwilt, avec un peu plus de précision, surtout le Covid.